Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Sahabat beriman yang dirahmati Allah, Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam mengajarkan doa ruqyah ini sebagaimana beliau diajari malaikat Jibril alaihissalam. Amalannya dianjurkan membaca doa ini sebanyak 3 kali, kemudian membaca Al-Fatihah dan surah Al-Falaq dan An-Nas. Kemudian ditiupkan kepada yang sakit atau dengan memegang bagian tubuh yang sakit, maka penyakitnya akan hilang dengan izin Allah Azza wa Jalla. Dari Abu Sa'id bahwa malaikat Jibril alaihissalam mendatangi Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam, kemudian berkata, "Hai Muhammad, apakah kamu sakit?" Rasulullah menjawab, "Ya, aku sakit." Lalu Jibril meruqyah beliau dengan mengucapkan, "Bismillahi arqika min kulli syai'i yu'dhika min syarri kulli nafsin aw ainin aw hasidillahu yusfika. Bismillahi arqika." Dengan nama Allah aku meruqyahmu dari segala sesuatu yang menyakitimu dan dari kejahatan segala makhluk atau kejahatan mata yang dengki. Allah lah yang menyembuhkanmu. Dengan nama Allah aku meruqyahmu. Hadis riwayat Muslim dan Abu Daud. Doa meruqyah diri sendiri. Bismillahi arqi nafsi min kulli syai'in yu'dhini min syarri kulli nafsin aw aini hasidin. Allahumma yasfini. Bismillahi arqi nafsi. Untuk perempuan, lafaz arkika diganti dengan arkiki. Wallahu a'lam bissawab. Semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.